me näeme siin väga ilusaid inimesi ja väga, väga stiilseid inimesi. No ikka väga stiilseid inimesi võrreldes meiega, kes me kanname Noarti T-särke. Jah, jah. Ja siin on nagu mingi oktober... Oota, ära sa räägi, need on ka nüüd stiilsed. Ja, siin oleks nagu mingi Oktoberfest oleks lahti läinud. Ja, väga. Et kus on need liitrised õllekannud ja... Ja siis, siis on osalised... Teine vend on nagu mingi koolidirektor. Teine vend on nagu sellest filmist Men in Black, minu mõelest natuke. Eks siis meil on stuudios külaliies see, et Hanna Martinson ja Leslie Lasner, tere hommikust. Tere hommikust, aitäh vapustavas sissejuhatuse eest. Enne kui Leslie tuleb, siis sealt ei ole kunagi oodata mingit suvalist, mingit vendana. See ikka, ma ei kujuta, et me oleme varemgi sinuga sel teemal rääkinud, et mitu tundi sul enda tuunimise veel hommikuti välja läheb. Ja aega läheb enne, kui sa välja lähed. Ja. Ei, aga kihvt, no lahe, et kui sul on seda touchi ja seda stiilitunnetust ja sa viitsid ja mässad, siis on ikkagi kihvtega, no. Ja üks stiilsed meest nagu Eestis nagu väga tihti leia, on ju? Ei, no silmal on ju hea vaadata, on ju? No, need on tööriided. Tööriided, tööriided. Sul on sinu, Lesti, sinu tööriided on isegi nagu no, stiilsemad kui mõne venna kõige kõvem vorm üldse. Nii et okay, ära okay, siin midagi. Aitäh. Aga no mõne see Lesti seda multitalent sust siin tead kummardanud ja ahetanud juba aastaid, et üks inimene ja saab olla nagu nii hea ja nii andekas ja nii tark ja nii osav ja mingi nii tore ja nii sõbralik ja nii õiglane ja nii ebamaiselt imeline inimene, nagu kust sellised tulevad raudselt mingi paar tuhat inimest on tänu sinule kõigest sellest ilma jäetud ülevalt poolt. Kuidas sa oled selline? Sulle on nagu antud nagu tripla ja tupla. Jaa. Ah, väga hea vastuse, ma arvasingi. Hanna, kuidas sa tunned ennast sellise üli andeka ja multitalentse inimese kõrval? Super hästi, super kindlalt, sest musaldan Leslie maitselt nagu 100%. Me tegime suvel filmi koos ja ma nägin, millise nagu, detaili tunnetusega ta teeb kõike oma elus. Ja ma tean, et ma olen kindlates kättes ja ma ei tea. Ma räägin, Leslie tuules on julge minna. No. On ju. Seal sa ei jää kunagi häbisse. Ja turbolentsi ka pole üldse. Ja mis filmi tegite? Kui Leslie vist isegi natsis punast. Jah, täiega. Natuke on kange ülevalt. Et, me tegime eelmine aasta minu esimest filmidebüüti. Film, nüüd veel filmimees ka on täitsa peks. Nüüd on mets. Siuke alaväärsuskompleks on endal praegu, et täitsa nagu mõtled, nagu, et milleks me üldse sündisin siia maailma. Risuks jalus siukstele talentidele ainult. Mis film on siis? No on üks... Üks lühi film sai valmis ja mõtlesin tõesti peaks filmi tegemist ka proovima. Midagi, sa proovi kõike, mida sa puudutad, muutub kullaks, sa tead. Ja siis Hanna mängis seal mul ühte rolli ja mängis hästi ja kuidagi, ma ei ole nagu Hannat meedias, ma tean, et on olemas ja olen siin seal paari pildi peal näinud, aga ma ei teanud üldse, et ta laulda oskab. Ja siis ma olin nagu avatud mingistele uutele laulumõtetele, et võiks midagi teha. Ja siis, kui Instagramis nii-öelda sõbraks followsin, siis vaatasin, oh, et Hannal on siin mingi, mis sul oli seal filmi, klapp, kõrvaklapid, emotikonid ja siis mikrofon. Ma siis, võt, mis mikrofon tal seal on võitav? Siis ma küsisin, kas sa laulad ka? Siis jah, ma siin laulan ja siis okei, et teeme siis proovime mingit lugu koos teha. Ja. Sa ei olnudki siis näosaadet näinud või? Tead, siis ma ei ole ühtegi näosaadet näinud, jah. See moodne inimene, kes telekate vaata. Ei, mul mängib, kui sellest teleks, aga see ei ole nüüd mingi poos, aga ma neid saateid ei ole näinud ja kuidagi vaadanud. See on okei. Et need maskid ja need asjad on minust natuke olen mööda. Ja sellepärast ma ei teanud ka, et Hanna laulab üldse. Ja siis proovime mingit lugu teha ja tegimegi. Ja nüüd siis, see on see sama lugu või? See lugu on nende hulgas, nii lugu siin päris palju juba. Oh, te olete palju laule teid juba? No juba teeme, jah. Mm. Lugus on palju kirjutatud ja tuleb veel see aasta kindlasti. Ja terve, noh, nii öelda albumi täis, kuigi see album vist füüsiliselt nagu... No, täna, ma ei tea, kas huvitab kedagi, et... See huvita inimesed... kedagi, aga ta on siuke nagu lipu nagu sagel, et noh, albumi ja kui materjali saaks ikkagi kokku saada, et ilmselt ta tuleb singlite kuul kõik. Ja eelmisel nädalal me ajasime siin raadikuulajalt hulluks, sellepärast, et nägin ise sotsiaalmeedias, kuidas mingid inimesed hakkasid arutama, et huvita, kas ma nägin seda unes või ma kuulsin seda kuskilt või kas on mingi laul juuni, juuli, august, mille peale mingid inimesed et kas sa mõtlesid see juuliku lumi äkki või midagi taolist. Aga te tegite selle laulu valmis ja eelmisel nädalas Sky Plus seda juba mängis, et
kas see materjal on siis kõik selline chill ja funky ja groovy ja jazzy ja mis ta on seal kõik? No praegu on siuke huvitav aeg, et me katsetame kõike erinevat, et mis siit üldse tulema hakkab, et tegelikult me proovime hästi seinast seina teha igasugused asju. Et see oli esimene, mis niimoodi, mille peale Hannal hakkas jalg käima ja mulle, et nii et leidsime selle ühisosa üles, aga see kuhu see asi kõik kaldub, ega seda näitab aega. Mis see salatsemise mõte oli? See oli lihtsalt turundusnõks või? Et ei ütle, kes laulab? See ei olnudki nagu plaanitud üldse mingi salatsemisena, aga kuskilt see nagu tekis ise enesest, et jah, kuidagi... Ei normaalne on salatseda ka, ei pea kohe niimoodi plärtsti kõike välja prahvatama, mis sul on. Jah, nagu nii on seda infot tänapäeval nii palju, et meedia on seda kõike täis. Nii, aga väike selline väike mingi salapärakõks on ka okei juures. Nojah, on, muidu ei oleks midagi teist rääkida, aga nüüd oli nagu huvitavad rääkida, saladus ja siuke põnev, ja. Kes laulab. Mis firma brill sul sees on? Saint Laurent, no jah, sealt seda stiili tuleb, jah, ja, mis ei ole mingi suvaline võu. Pintsak on ka mingi... Jätame siin kohal poole. Ei jäta poole, nii kõige. Ja no ketsid on ülis... Kas sa saaksid panen oma jalga üles poole tõest, Leslie? Pane jalg laua peale. Nii, keeran natuke profiili ka sellepärast, et meil kaamera... Ja nüüd mine natukene taha poole. Oh, võt, oja nii. No see on väga stiilne. Kas me oleme Facebook live'is paid või? Facebook live'is ei ole praegu, aga me salvestame kõik. Aga me salvestame, jah. Sokki nägid või? No ma räägin, siin on iga... Sokk oli Blue Marine. Siin on iga detail, Pintsak on Elli Saab. Et siin ei ole nagu mingisugune tegemist mingi Armani kekatsiga, et me ei tea, mis selga paneb. Hästi. Pole paa. Kas meil antakse auhindu, et siin valiti just seda Eesti kõige seksikamat meest, aga kas Eesti kõige stiilisemat meest ka valitakse, et tahaks panna ülesse sinu kandidatuuri? Jah. Selles mõttes fail muidugi. Räige fail. Mingi selline puudel võitis, noh, sinu asemel. Ma ei tea midagi, mis see oli kõik, ma ei tea jälle. Sa ei tea jälle mitte midagi, me tuleb siin tuua päris maailma. Tuleb. Tooge, harige minu. Tule oma keldrist välja, jah. Ja. Oh my god. Hanna, räägi nats sellest laulust ka, et ma kuulasin eelmisel nädalal mitu korda seda laulu ja ma ei saanud midagi aru, mis te seal laulate, mingi vahepeal oli mingi ingliskeelne tekst ja siis oli eestikeelne tekst. Ja, kas see on siukene bilingual stonglish või mis värk see on? No, sa võid nagu nii ka on ja öelda, aga ma ei tea, kas sa panid tähele vaata mingi väikene viirus oli vahepeal on ja... Midagi ei saanud aru. Ära mulle see Irma pani seda väga hästi tähele. Igatahes, ma usun, et me kõik nagu ihkame välja sellesse nagu vanasse reaalsusesse, kus sa saadki sõpradega kruisida kusagil Pirita teel või sõita Saaremaale, vaadata seda päikese loojangut ja lihtsalt nagu nautida ja teha uusi mälestusi ja see lugu ongi nagu igatsus sellest ajast ja läbi selle loo me justkui nagu toome selle taaskord inimeste juurde. Mitmes nagu keeles niimoodi. Aga miks kõik aru saaksid? Harime inimese on. Ma praegu, et noored aru saaks, millest laul käib. Teie oletegi ju kaks noort trendikat inimest, et nüüd harige tead vana inimest. Ma üks poe sabas kuulsin, kus kaks noort minu taga rääksid, üks noormes ja üks neiu. Nad rääksid inglise keeles ja siis ma mõtlesin, et noh, lihtsalt niimoodi mõtled oma peas, et ei tea, kus nad nagu on pärit, eks ole. See hetkel kuulen, nad räägivad eesti keeles oma vahel. Ja siis nad läksid jälle inglise keele peale üle ja nagu mõtlesin, kas see ongi nagu moeks praegu, et aegalt nagu libised ootamatult inglise keele peale ja siis järsku tulid eesti keele peale. Mitte nii, et läbisegi, vaid kohe nagu blokkide kaupa. No seda inglise keeles, et ka ägedat kultuuri tuleb peale, no räägitakse keele hoidmisest ja kõigest, et noh, kuidas ikka eesti ja see kõik ongi väga õige. Aga tegelikult nagu väga head, väga lahedat tarvitavad kultuuri tuleb inglise keeles, et see jätab nagu oma jälle. Aga selle loo puhul võibolla esiteks oli lihtsalt lahe seda siin laulda, see hakkas ise jooksma. Aga siin on võibolla väike peidetud mõte, et kuna praegu sa ei saa kuhugi minna, igasugused LA-d võid ära unustada, siis Eesti on tegelikult, siin on nagu seda LA-d küll. Selles on nagu ingliskeelne moment lihtsalt, mis on nende Haapsalut ja Pärnut juurde toodud mängu. Leslie, vaata sa ära väga palju peida neid asju, aga enamus inimesed on ikkagi lihtsad ja tavalised ja normaalsed inimesed, eks ole, kellel ei ole mingit mega aju, kes kõik üles leiavad peidetud asjad. See ongi ajudega inimestele see lugu. Kõik ei peagi leidma. Päriselt või? See ei ole ajudega inimestele, muidu see ei oleks populaarne. Aga lugu. Jääme siis ootama 2020. aasta suvel veel mõnda ägedat suvehitti, et...
ei, tuleb no, sinu lugusid me ootame alati põnevusega. Jaa, kas see ilma naljat artisti nimi on nüüd, see on nagu kindel või see on see ühekordne projekt, üks lugu, üks nimi või, ei, see, või ongi nüüd see? Le Hanna on täitsa nagu kindel nimi. Ah, Leslie ja Hanna, jaa. Leslie Hanna, jah. Ja, me, jah, leiutasime alguses kohe sa nagu Leslie Hanna. Copywriterina tõmbasin kohe mingi kaks A4 teid nimesid. Aha, see kolm, mõtlesin, kolm. Et, kurrat, nagu see nimede imemine on nagu siuke nii 2016, et panime lihtsalt kahest esinimest kokku ja. Nagu appa. Jah. Teil ei ole hullu, mul on siin isegi tuttavad, kes on oma lapsele nime pannud nimed, et on kombineerinud oma, oma nimedest. Isa nimest pool ja ema nimest pool ja kärab küll. No muidugi. Et siis on selle artisti nimega sama lugu. No peasid välja hääldada. No. Ja ei pea tähtaaval ütlema kuskil passilauas oma nimi. Et Leslie ja Hanna on Lehanna, ma siis naarsin vahepeal, et mõtte, kui nimi oleks Rivo, siis oleks Rihanna tulnud. No, see oleks selle väikse skandaali tekitanud. No. Riho ja Hanna. Oled sa nüüd õnnelik ka, et sa ei ole Riho. Mul on täitsa üks kõik, mis mu nimi on ausalt. Nii on kuidagi sattunud. See üks mulje, et ei jää küll, et sa oled sõike vend, kellel on üks kõik, mis sa oled. No nimega suhtes ma ikkagi vahetama. See on üks asi, vaata, mille on nagu okei on. No meil on lahed, kaks noort ilusat andekat inimest on omavahel kokku saanud ja teinud, hakanud musa tegema. Ja see on mega, esimene lugu on hea. Ma räägin, see on megana. Juhu, aitäh teile, nii äge kuuldavad päriselt. See on lahe lugu. Ja kõik, kes siis eelmisel nädalal seda laulu raadiost kuulsid, et ei näinud unes seda lugu, ei kuulnud unes, et see laul on päriselt olemas. See on päriselt. Ja tahaks siteerida ühte oma tuttavat, et juuni, juuli ja august need lähevad nagu reede, laupäev, pühapäev. Põhimõtteliselt küll, jah. Nii et head reedet kõigile. Jaa, ma aitäh läbi tulemast. Aitäh.